Ta' kèra abâli. Bânnè karo sè ngodâ, makè sè towa haram èlang. Arapa, Bang? Abit ghellâ', yâ. Oh, ngono, yo, ora la. Mon towa rè asam urat, nah, yâ, nah. È lao' kencang, Pak. Haram makè kembang ollè ka lao'. Ollè sè malem. Ta' pernah, yâ. Ma' ta' pernah jhâ' la kencang. Kencang ghâllu. Ko' ghâllu atakbir, imam la asojud, yâ. Kan bâdâ mangkèn kelompok kencang lagi. Abâ' nè kanto, è Jhâbâ, ghulâ kèng nemmo è Facebook. È Facebook bâdâ, è Facebook. È Jhâbâ nèka, Bu, mon è kanto adâ', mon è Jhâbâ rata-rata kencang. Jhâbâ Tèmor. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, bâdâ. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dhallin. Amin. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Malaèkat Raqib bân Atid haram abungbâng. Ca'na malaèkat Raqib, ètolès sanèka, èko. Ca'na malaèkat Atid, tapokaghi ka colo'na marè, jâ. Bhunten, ghulâ selalu ngabâlâ setiap pengajian. Bhâjâng abit nèka ta' saè mon ngimamin. Terlalu abit nèka ta' saè. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Idza amma ahadakumun nas falyukhaffif." Mon sampèyan ngimamin, paènthèng. Bânnè paghâncang, paènthèng. Laèn, ghâncang bân ènthèng nèka laèn. Jhâ' bit-abit ghâllu. Kèng mon ghâncang ghâllu, ta' essa bhâjâng nèka, karna tadâ' tuma'ninana. Mangkana, ghi' la nga' kanto nèka. Enga' Pamaro, Pamoro, Bengkes, Kado nèka la saè kabbhi pon. La maca juz 30 kassa. Ca'èpon dhâbuna kèyaè ghellâ' la pal kulhu jhâ' ambu sakalèyan. Ghi, raka'at pertama kulhu, raka'at dua kulhu, raka'at katello' kulhu, pokok 12 kulhu tok. Kalowar dâri masjid tanya'aghi, "Ma' kulhu kabbhi, Kèyaè?" Ghi' nyambit. Jhâ' rèngan mon kulhuna tello kalè padâ bân ngatammaghi Qur'an, èko. Aslina kèng sè ngimami ta' apal sorat kèya. Bânnè kanto, bânnè kanto nèka. Nèka è compo' ghulâ. Bânnè kanto lo' sa'-kasa' tako' ya mbâ' molèna ghulâ. Bâ' ongghuwân, kulhu nèka mon èbâca tello kalè nèka padâ bi' ngatammaghi Al-Qur'an. Cuman, mon pas bâdâ sè dhâbu, "Oh, iyâ, mon dâ' iyâ ta' osa ngatammaghi, maca kulhu bhâi." Ompama ghânjhârân padâ sakilo, sakilo ngatammaghi Qur'an ollè ghânjhârân sakilo. Maca kulhu tello kalè ollè ghânjhârân sakilo. Kèng sè ngapallaghi, sè ngatammaghi Qur'an 30 juz nèka sakilo, sakilo emmas, sè maca kulhu nèka ollè sakilo, kèng sakilo kapas. Iyâ, papadâ, jhâ' lakona ta' padâ, kaè. Mon masalah sakilo padâ sakilo, kèng ta' padâ. Kamma berrâ', sakilo emmas bi' sakilo kapas kamma berrâ', Bu? Emmas, iyâ padâ berrâ', Bu. Mon padâ sakilo berrâ', padâ kèng arghâna laèn, arghâna la. Ajunan Kyai Haji Abdul Wafi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Mahfud sè kasokanna jemput dân ghulâ. Bân dâ' sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para alim, sadhâjâ para ulama sè ampon hadir. Nyo'on sapora bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu per satu, karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ para ghuru, para alim, para ulama sè ampon hadir è malem kasempatan mangkèn. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara istimewa pemangku dhisa setempat beserta seluruh jajaran perabot-perabot dhisaèpon. Jajaran takmir Masjid Manba'ul Anwar, remaja Masjid Manba'ul Anwar, dan juga jemaah Masjid Manba'ul Anwar, hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah. È kasempatan malem mangkèn kaulâ bân ajunan è bulân sè sanget molja, èngghi ka'dinto bulân Ramadhan. È tempat sè sanget molja èngghi ka'dinto masjid. È acara sè sanget molja ngaghungaghi Al-Qur'an. Asareng kalabân orèng-orèng sè èmoljâ'aghi Allah, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat. Dâlem kabâdâ'ân sehat rohani, sehat jasmani. Samoghâ'â alèngghi bân apolongnga kaulâ bân ajunan è kasempadhân malem mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpapolonga pagghun dâlem kabâdâ'ân saè, sampè' ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ sè hadir samoghâ'â èpadhâddhi ahli sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè moljâ Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ bân ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ dâ' ka terrang èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara hak kalabân batil, antara saè, jhubâ', beccè', sehingga kalabân hidayah, sè hidayah ka'dinto èghâlluwi kalabân pètodhu èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa dhâddhi orèng sè moljâ mongghu Allah, baik è dhunnya, insyaallah moljâ è akhèrat. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir termasuk dâri kalompo'-kalompo' manossa sè kèngèng syafa'aèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, è malem samangkèn kaulâ bân ajunan hadir areng-sareng è ka'dinto tempat tadâ' laèn kèng ngagungngaghi, amoljâ'aghi kètab. Sè kètab ka'dinto asmana è dâlem Al-Qur'an nèka ètolès kalabân bânnya' asma. Bâdâ ètolès Al-Furqan, bâdâ sè ètolès Al-Huda, bâdâ sè ètolès Al-Qur'an. Yang kata ulama, Al-Qur'an ka'dinto ètoronnaghi dâ' ka bhumè pertama kali ka'dinto bertepatan pada tanggal malam 17 Ramadan. Malemma. Kèng bânnè 17 malem, Ramadan lambâ' nèka. Bânnè tako' bi' sampèyan paèdingngaghi, "È dimma malemma sè toron, Kè?" Tako' èkowa. Dulu Rasulullah ketika hampir mencapai usia arba'ina, ketika para' omor sekitar 40 taon, Rasulullah ka'dinto yatahannas. Kanjeng Nabi ka'dinto dâri sekitar omor 38 sampè' omor dâ' ka 40, karna è Mekkah ka'dinto bânnya' kamongkaran-kamongkaran sè Kanjeng Nabi ka'dinto ta' kasokan. Ponapa? Abu'-mabu'ân, nyembâ patung. Lah, Kanjeng Nabi ka'dinto sè èmaksum bânnè ketika dhâddhi nabbhi, molaè ghi' ta' nabbhi ampon èjâgâ sareng Allah dâri kalakowan jhubâ'. Akhèrra Kanjeng Nabi ka'dinto uzlah. Neng-enneng kadhibi' è sèttong ghunong, ghunong nèka nyamana Jabal Nur, è bâbâ nèka bâdâ ghuwâna. Nyamana ghuwâna nèka ghuwâ, ma' Ghuwâ Nur kèya. Pon ghunongnga Jabal Nur, ghuwâna Ghuwâ Nur. Ghuwâ akhirnya bertepatan pada tanggal malam 17 Ramadan, Nabi Muhammad didatangi makhluk yang makhluk ini tidak pernah Kanjeng Nabi temui. Aslina Kanjeng Nabi ka'dinto èpangghi'i Malaikat Jibril itu bukan pertama kali di Gua Hira. Karena Kanjeng Nabi ka'dinto pada umur 4 tahun dan pada umur 10 tahun nèka ampon ètemmoè, èpangghi'i bi' Malaikat Jibril. Cuman Malaikat Jibril ka'dinto wujudnya cem-macem, macemma ana-bârâna. Lah, pada malam 17 Malaikat Jibril mendatangi Nabi Muhammad, lalu Malaikat Jibril dengan kalimat ucapan, "Ya Muhammad, iqra, bacalah." Kanjeng Nabi nèka pas ajâwâb, "Ma ana biqari'in, saya tidak bisa membaca." "Ya Muhammad, iqra." Bacalah. Untuk kedua kalinya Nabi Muhammad ka'dinto pas ajâwâb, "Ma ana biqari'in." Saya tidak bisa baca. Akhèrra Nabi Muhammad nèka èsanappellè bi' Malaèkat Jibril, ca'èpon sejarah sampè' hampir Nabi Muhammad ka'dinto ta' bisa anyabâ. Untuk yang ketiga kalinya pas èmaos polè, "Ya Muhammad, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq," ayat 1 sampè' 5 surah Al-Alaq, ka'dinto ayat pertama sè toron menurut pendapat sè mu'tamad, è Gua Hira, bertepatan pada tanggal 17 Ramadan. Akhèrra Nabi Muhammad nèka pas toron entar dâ' ka dâlemma kubhâr, sambi entar dâ' ka Sayyidatina Khadijah. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Zammiluni, zammiluni, zammiluni." Sapo'è engko', sapo'è. Sakèng dâri tako'na Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto. Akhèrra mènta sapo'è dâ' Siti Khadijah kalabân kabâdâ'ân apellowan. Karna makhluk sè partama ka'dinto ètengalè nèka ta' padâ bân sè lambâ' sè pernah èpangghi'i ketika omor 4 taon bân Kanjeng Nabi ketika omor 10 taon. Bân Kanjeng Nabi ta' sadar ka'dinto malaèkat. Salastarèna ka'dinto akhèrra Kanjeng Nabi sareng Siti Khadijah ka'dinto èghibâ dâ' ka sapopona Siti Khadijah yang bernama Waraqah. Akhèrra ècarèta'aghi kadhâddhiyân sè malemma, èentarè makhluk sè anè, bânnè manossa ta' toman èpangghi sabellumma. Akhèrra ahli kitab sè nyama Waraqah nèka ajhellassaghi sè entar ka'dinto malaèkat. Pas ngoca', "Jhâ' sakènga sampèyan nèka bâ lambâ' sè èutus, ghulâ bhâkal nolongè sampèyan ketika sampèyan budiyân èusir dâri Mekkah." Dhâddhi, Kanjeng Nabi akan diusir di Mekkah ka'dinto ampon diketahui oleh orang-orang sebelumnya, karena ampon èjellassaghi neng kitab-kitab sebelumma, neng kitab Injil, jhughân neng kitab Taurat. Akhèrra Kanjeng Nabi samponna onèng ka'dinto bahwa ka'dinto malaèkat sè hadir, nèka akhèrra pas èdhântè' bi' Kanjeng Nabi, mè' tadâ' entar polè. Bahkan, ca'èpon riwayat, sampè' akhèr bulân Ramadan, Kanjeng Nabi ka'dinto ta' tapangghi polè bân malaèkat Jibril. Baru salastarèna ka'dinto, neng tengnga jhâlân Kanjeng Nabi ka'dinto pas èambâ' makhluk rajâ luar biasa. Mè' ta' rajâ, jhâ' rèngan malaèkat Jibril nèka bângkongnga bâdâ è attas langngè', sokona bâdâ è bhumè, cèthagghâ bâdâ bun attas attas. Mon sampèyan bânnè malaèkat, mon teppo ka'nèka, mon ta' gendruwo, ap-sa'ap, kan. Bânnè tako' sampèyan pas tapangghi makhluk rajâ, kan mangkèn nèka bâdâ makhluk rajâ. Kèng mon rajâ mangkèn nèka mon ta' gendruwo, gendruwis. Lah, baru yang kedua kalinya turun ayat, "Ya ayyuhal muzzammil, qum fa anzir." Karena Kanjeng Nabi nèka tapangghi kedua kali nèka tako' polè, ghubâr polè, asapo' polè. Baru malaikat Jibril pas entar polè, pas ayat yang kedua, "Ya ayyuhal." Lah, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Dâri toron Al-Qur'an ka'dinto ca'èpon ulama. Karena sakèng dâri moljâna Al-Qur'an, ketika Al-Qur'an ka'dinto ètoronnaghi è bulân-bulân ka'dinto Ramadan, gara-gara ètoronè Qur'an, Ramadan ka'dinto dhâddhi bulân sè palèng moljâ mongghu Allah, jhughân mongghu sadhâjâ manossa bân sadhâjâ makhluk Allah. Ketika Al-Qur'an ètoronnaghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, maka Nabi Muhammad ka'dinto dhâddhi Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Ketika Al-Qur'an ka'dinto èbâghi dâ' kaulâ ajunan, ommat Nabi Muhammad, maka kaulâ bân ajunan è dhâlem Al-Qur'an ènyata'aghi sebagai khaira ummah, ommat sè palèng bhâghus. Mandhâr kaulâ bân ajunan sè moljâ mangkèn gara-gara Al-Qur'an, bânnè coma èangghep moljâ è dhunnya bisaos, tapè kaulâ bân ajunan pagghuna moljâ, pagghuna èmoljâ'aghi bi' Allah sampè' dâ' ka akhèrat, sadhâjâ dhâddhi orèng sè kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Cuman abâli ka ghellâ' dhâbuna kèyaè polè, mon terro moljâ Qur'an nèka kodhu bâca. Kodhu, ya, akhir zaman nèka orèng maca Qur'an nèka ta' patè osom. Nèka Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Saya'ti zamanun ala ummati mal Islamu illa ismuhu wal Qur'anu illa rasmuhu." Nanti di akhir zaman, mon la arè para' kiyamadda, mon la bâkto ka'dinto ampon monco', Islam itu semakin banyak, tapi tinggal nama. Islam panganut sajân bânnya', orèng Islam sajân ebbâ'. Kèng makè Islam bânnya' ta' bhendher. Ghulâ lo' ngoca' è kanto, lho. Ta' onèng ghulâ mon è kanto. Ghulâ akandhâ'â è bârâ' nèka. Dâ' bârâ'. Ngghi, dâ' bârâ' bângkès, kok. Bânnè, mon è kanto ta' onèng ghulâ. Mon è kanto ta', insyaallah salamet. Amin, Allahumma. Nanti di akhir zaman, èpangghi zaman nèka akhir, satu, Islam sajân berkembang, umat Islam sajân bânnya'. Tapè orèng jhubâ' nèka sajân ebbâ. Mon zaman kona, Bapak Ibu hadirin, lambâ', lambâ' ghi, zaman ghi' kona, zaman kona nèka lambâ'. Islam ko' Islam, kèng orèng sè ngartè aghâma Islam nèka sakonè'. Kèng makè sakonè' ngartè aghâma Islam, orèng sè tokang Islam ka'dinto ngastètè luar biasa. Mangkana ta' heran, mon zaman 80 nèka lambâ', abuh, orèng nèka bhâghussa luar biasa. Cè'èpon, ghulâ bâdâ ta' nyapo', ghulâ kalahiran taon 90. Dhâddhi mangkèn ghulâ omor 13 taon. Tello' tung, tello' tung. Mangkana mon mangkèn nèka dhâddhi bhuju' nèka tadâ'. Makè èson-son ta' kèra dhâddhi bhuju' mon mangkèn nèka. Tadâ'. Pola lapar ghi' la adhâ'âr, pola arjhâng ngènom, ta' osa nambâ bhuju', bhuju' sè bâdâ bârâ bâdâ rèng-bhâreng èngghi. Tadâ' mangkèn. Kèng mon dhâddhi jhârângkong padâ makè è compo' èngghi. Bâdâ èngghi, Bu. Mon bi-lebbi embuk jhâ' pas ètoraè, kapan marè mandi'i mayyit pas molè pas ngoca', "Kèng mon è jârèya dhâddhi mon satèya." Dhâddhi apa, Lè'? Dhâddhi jhârângkong. Ma' ètemmo, Lè'? Bi' jhâ' engko' sè mandi'i. Bâh, ètemmo dhi apana jhâ' dhâddhi jhârângkong? Lèca', Bu, kè. Jhâ' ghellâ' kakè sampon jârèya, Bu. Mon lèca' jhâ' adâ' burungan pastè dhâddhi, yâ. Mon lèca' jhâ' lo' kèra dhâddhi, Bu. Sè dhâddhi jhâ' mon ghârâ rowa, Bu. Lah, di akhir zaman Islam nèka, mangkèn Islam kabbhi, Ka'. Mangkana sampè' bâdâ istilah Islam KTP, KTP-na Islam orèng lo' èpangghi Islam napa bhunten. Cè' dengan KTP-na agama Islam, abhâjâng pat sempat, sempat abhâjâng, mon ta' sempat. KTP-na Islam, atarawi, atarawi tangghâl 1, tangghâl 2, dâri tangghâl 3 sampè' tangghâl 15 lo' entar kèya. Apa napa polè, pas imam abit, haram ta' abâli polè. Bahkan mangkèn nèka tarawih mon terro cocok, mangkèn mon terro bânnya' orèng, apa ghâncang? Èngghi napa èngghi? Ah, mon èpaghâncang, insyaallah paju, kèng mon pas abit, apa napa polè abit, pas ayat sè èbâca ngala' buntengan, pas ghi' èlaguwaghi, haram karè bâ'-duwâ'ân. È Bhângkalan sè sanèka mon è kanto, insyaallah bâlâmbâ' èngghi. Èngghi napa èngghi? Allah, jhâ' cem-macem sampèyan. Mon pas imam, pas laot, pas laguna èpènyèt. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum. La yahtimannakum Sulaiman. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ibu di pas nyambit, "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ kèya." Ta' kèra abâli. Bânnè karo sè ngodâ, makè sè towa haram èlang. Arapa bâ' kawit ghâllu, yâ? Oh, ngono, yo, yo, ora la. Mon towa rè asam urat, nah, yâ, nah. È lao' ghâncang, bâ, haram makembang lè ka lao'. Ollè sè malem, ta' pernah kèya. Ma' ta' pernah jhâ' la ghâncang. Ghâncang ghâllu. Ko' ghi' lo' atakbir, imam la asojud, yâ. Kan bâdâ mangkèn kelompok ghâncang ta' ghi? Ah, bânnè kanto, è Jhâbâ, ghulâ kèng nemmo è Facebook. È Facebook bâdâ, è Facebook. È Jhâbâ nèka, Bu, mon è kanto adâ', mon è Jhâbâ rata-rata ghâncang. Jhâbâ Tèmor. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, bâdâ. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dallil. Amin. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Malaèkat Raqib bân Atid haram abungbâng. Ca'na malaèkat Raqib, ètolès sanèka, èko. Ca'na malaèkat Atid, tapokaghi ka colo'na marè, jâ. Bhunten, ghulâ salalu ngabâlâ setiap pangajiân. Bhâjâng abit nèka ta' saè mon ngimami. Terlalu abit nèka ta' saè. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Idza amma ahadakumun nas falyukhaffif." Mon sampèyan ngimami, paènthèng. Bânnè paghâncang, paènthèng. Laèn, ghâncang bân ènthèng nèka laèn. Jhâ' bit-abit ghâllu. Kèng mon ghâncang ghâllu, ta' essa bhâjâng nèka, karna tadâ' tuma'ninana. Mangkana, ghi' la nga' tanto nèka. Enga' pamaro, pamoro, bengkes, kadhur, nèka la saè kabbhi pon. La maca juz 30 kassa. Ca'èpon dhâbuna kèyaè ghellâ' la pas pal-pal kulhu jhâ' ambu sakalèyan. Ghi, raka'at pertama kulhu, raka'at dua kulhu, raka'at katello' kulhu, pokong 12 kulhu tok. Kalowar dâri masjid tanya'aghi, "Ma' kulhu kabbhi, Kèyaè?" Ghi' nyambit. Jhâ' rèngan mon kulhuna tello kalè padâ bân ngatammaghi Qur'an. Nèko. Asllina kèng sè ngimami ta' apal sorat kèya. Bânnè kanto, bânnè kanto nèka. Nèka è compo' ghulâ. Bânnè kanto lo' sa'-kasa' tako' èyambâ' molèna ghulâ nèka. Bâ' ongghuwân, kulhu nèka mon èbâca tello kalè nèka padâ bi' ngatammaghi Al-Qur'an. Cuman, mon pas bâdâ sè dhâbu, "Oh, iyâ, mon dâ' iyâ ta' osa ngatammaghi, maca kulhu bhâi." Ompama ghânjhârân padâ sakilo, sakilo ngatammaghi Qur'an ollè ghânjhârân sakilo. Maca kulhu tello kalè ollè ghânjhârân sakilo. Kèng sè ngapallaghi, sè ngatammaghi Qur'an 30 juz nèka sakilo, sakilo emmas, sè maca kulhu nèka ollè sakilo, kèng sakilo kapas. Iyâ, papadâ, jhâ' lakona ta' padâ ka'dinto. Mon mas'ala sakilo padâ sakilo, kèng ta' padâ. Kamma berrâ', sakilo emmas bi' sakilo kapas kamma berrâ', Bu? Emmas, iyâ padâ berrâ', Bu. Mon padâ sakilo berrâ', padâ kèng arghâna laèn, arghâna laèn. Dhâddhi, kulhu tello kalè padâ bi' ngatammaghi Qur'an. Kèng cuman, makè padâ, nilaiyya ta' padâ mongghu ajunan Allah Subhanahu. Karna al-ujratu biqadri ta'bi, ghânjhârân nèka èokor kalabân bânnya'na paya. Maca kulhu tello kalè nèka padâ bân ngatammaghi Qur'an, tapè payana dhiddhi'. Sementara sè ngatammaghi 30 juz nèka payana bânnya'. Kamma bânnya'? Pagghun mon mas'ala ghânjhârânna ta'dilul Qur'an, lakar padâ bân ngatammaghi Qur'an. Tapè nilaiyya mongghu Allah, ta' padâ. Artèna, jhâ' pas ghâbây dalil ghi' buru pas maca kulhu tok sampèyan. Ghi? Artèna bisa ngatammaghi. Kèng ompama ngajhi ta' bisa, maca kulhu ka'dinto ampon cokop ka orèng sè sibuk ta' bisa ngajhi Al-Qur'an. Ketika kaulâ bân ajunan ta' bisa ngajhi samporna'aghi, ka'dinto sakèng dâri bellas Allah dâ' kaulâ ajunan, mandhâr padâ bisa ngajhi Al-Qur'an. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dhâddhi, tarawih nèka mon abit ghâllu, makè sè towa nyèmpang, ghâncang ghâllu sè towa ta' pernah. Ngallè ka masjid dâjâ makè emba pas pernah. Mè' pernah kakè bun dâjâ, "Bâ, la dissa cocok, cok." Arapa, Bâ? Ngala' nèng mennem. Sala dâ' iyâ èberri'i kolek marè. Dhâddhi mandhâr kaulâ bân ajunan bisa nyamporna'aghi solat tarawih sampè' ka malem tangghâl 30. Amin. Kèng sapora, ghulâ makè ngoca' sanèka, ghulâ sampè' mangkèn ghi' lo' atarawih. Atarawih dâ' remma jhâ' ghulâ mangkat ghellâ' marè abhuka langsung berangkat ka kanto nèka. Mon ta' sanèka ta' dâpa'. Jhâ' rèngan jhâu. Bhângkalan kanto nèka ghulâ ditempuh mon normal nèka 2 jam satengnga. Mangkana ta' langkong para kèyaè, para alim, para ulama, dhân ghulâ dâpa' kanto nèka lambat sampè' panyambut kèyaè ghi' bhuru tè'-dântè'an, bânnè kèng èntèng. Marè abhuka langsung berangkat dhân ghulâ. Kèng karna lakar mèdânna sala jhâu, dâri compo' nèka jhâlânna rosak, akhèrra harus ditempuh 2 jam satengnga atau 3 jam. Dhâddhi ta' langkong. Bânnè kèng èntèng. Aslina bânnè kèng ghulâ sè lambat, kèng sampèyan sè ka kanto ngadâ' ghâllu ghi. Sè kèng sampèyan dâteng ur-saur dhâggi' kan nyaman ghulâ dâ' kanto langsung. Dâpa' molè polè tar ngonè'è berkat bâriyâ ghi. Saya'ti zamanun ala ummati, akan datang di akhir zaman, umatku itu mal Islamu illa ismuhu. Islam itu ada tapi sudah tinggal namanya. Islam itu besar, tapi Islam itu akan diadu dengan Islam sendiri. Al-Islamu mahjubun bil muslimi. Islam ka'dinto èalèngè, Islam ka'dinto èdhu-beddhu kalabân Islam dhibi'. Rèng kafir nèka ta' bisa dhu-beddhu Islam, Ka'. Meskipun Allah menyatakan, "Wa lan tardha 'ankal yahudu wa lan nasara hatta tattabi'a millatahum." Orang Yahudi, orang Nasrani tidak akan pernah berhenti untuk menghancurkan. Tapè, "Al-izzatu lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin." Kemuliaan dan kemenangan itu milik Allah, milik Rasul, milik orang Islam dan orèng iman. Islam ta' kèra èpancor bi' orèng kafir, tapè ca'èpon Kanjeng Nabi, "Al-Islamu mahjubun bil muslimi." Islam nèka èpabudhu, èpaancor kalabân orèng Islam madhi. Indonesia sè atokar nèka bânnè Islam atokar bi' orèng kafir, Islam atokar padâ Islam. Èngghi napa èngghi? Satunya Islam, satunya Islam. Atokar kelompok. Can sèttonga, "Allahu Akbar." Can sè dâri tèmor, "Allahu Akbar." Polisi sè ngawal bingung, "Sami Allahu liman hamidah," kok. Lha sèra nèka, mon bânnè moso kaulâ bân sampèyan, mangkana jhâ' endâ' èaduk. Kaulâ bân sampèyan kan èaduk bâdâ Islam, ma'. Èngghi napa èngghi? Yang Ahlus Sunnah wal Jamaah èaduk kalabân Muhammadiyah. Ketika apasa ta' padâ, akhèrra èpor-komporè. Dhi'-bâri'eng apasa sèttonga nganam arè Sabtu Muhammadiyah, kaulâ bân sampèyan yang NU nganam arè Minggu. Akhèrra, yâ, ta' kèra bhendher kabbhi bâdâ sè sala. Can sèra, sè apasa nganam Sabtu nèka bhendher, karna ngèrèng hisab, padâ rèntèng adâ'. Sè apasa arè Minggu kaulâ bân sampèyan bhendher. Karena memang mengikuti hadis Rasulullah menyatakan, "Sumu li ru'yatih." Kalau mau berpuasa harus menunggu hilal. Kita nunggu isbat. Dhâddhi sè apasa arè Sabtu nganamma bhendher, sè apasa arè Minggu sè nganam bhendher, sè ta' bhendher sè lo' apasa rowa. Dhâddhi mon padâ apasa jhâ' atokar. Paham èngghi? Yang trawè delapan, bâdâ hadis, yâ. Sè trawè empa' sampèyan mènnem bân witirra, mènnem bhâjângan, otabâ 11 raka'at. Nèka bâdâ hadis Siti Aisyah. Kaulâ bân ajunan sè 20 raka'at. Bhendher bâdâ hadis Sayyidina Umar. Akhèrra pas èbentro' nèka. Lha sampèyan trawè 20 nèka noro' sèra, Ka'? Noro' Sayyidina Umar. Bu, sampèyan nèka aslina noro' Sayyidina Umar napa noro' Kanjeng Nabi? Mon pertanyaanna sanèka seakan-akan Kanjeng Nabi bân Sayyidina Umar nèka samosowan. Kan èngghi. Noro' Sayyidina Umar napa noro' Kanjeng Nabi? Lha mè' sanèka pertanyaanna nèka nyamana ngaddu Kanjeng Nabi bân Sayyidina Umar. Lha, kaulâ toman tanya'aghi, kaulâ toman ngajhâr neng sèttong kampus, kalowar, ètanya'aghi sèttong bi' mahasiswa, "Pak, sampeyan itu kalau tarawih berapa?" "Kalau Rasulullah tarawih itu 11 rakaat karena ada hadis Siti Aisyah." "Sampeyan berapa?" "20 rakaat." "Lah, itu ikut siapa?" "Ikut Sayyidina Umar." Pas atanya ka kaulâ, "Sampeyan nèka noro' Kanjeng Nabi napa noro' Sayyidina Umar?" Bi' kaulâ jawab, "Saya itu ikut Sayyidina Umar." "Loh, berarti ta' noro' Kanjeng Nabi?" "Bâ, kaulâ noro' Sayyidina Umar kèng marghâ atoro' Ghustè Kanjeng Nabi. Karna Kanjeng Nabi sè makon, kaulâ bân sampèyan ma'lè atoro' sahabat." Arapa mè' cengngeng, tè? Bân jhâ' sampèyan cengngeng nèka napa ngartè napa kèng ta' paham? Oh, kèng ta' paham la ongghu lèkas marè ka èngghi. Èkon pas èbâli'i polè, mello kaulâ dhâggi' èngghi. Dhâddhi kaulâ bân ajunan noro' Sayyidina Umar itu karena mengikuti baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ashabi kan nujum." Sahabat-sahabatku itu bagaikan bintang-bintang. "Bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum." Dengan sahabat yang mana kamu ikuti, kau akan mendapatkan petunjuk. Sayyidina Umar nèka ta' dhân-bâdhân, Bapak Ibu. Atarawi nèka ta' dhân-bâdhân. Mon Sayyidina Umar ka'dinto atarawi 20 raka'at, nèka ca'èpon ulama, Kanjeng Nabi pastè atarawi 20 raka'at. Apa-napa? Sayyidina Umar ka'dinto palèng pantang ngalako sè kalakowan ka'dinto ta' èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Sampè' Sayyidina Umar dâ' ka Hajar Aswad ka'dinto coma adhâbu, "Ya Hajar Aswad, laula ra'aitu Muhammadan qabbalaka ma qabbaltuka." Jhâ' sakènga sèngko' ta' nèngalè Kanjeng Nabi nyèyom kakè, billahi engko' ta' nyèyom ka kakè. Artèna napa? Sayyidina Umar itu tidak akan melakukan sesuatu kecuali Rasulullah melakukan. Dhâddhi mon Sayyidina Umar tarawi 20, ta' osa mang-mang polè sampèyan, nèka pastè bhendher. Kajhi Sayyidina Umar ta' kèra abâi-ghâbâi, karna Sayyidina Umar ka'dinto ngalako kalakowan sè kalakowan ka'dinto èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Bâ bhunten, Sayyidina Umar nèka abâi-ghâbâi. Buktèna Sayyidina Umar ka'dinto adhâbu, "Ni'matul bid'ah hadhihi." Saghus-bhâghussa bid'ah, saghus-bhâghussa abâi-ghâbâi, hadhihi, arèya bhâjâng tarawi rè. Sè èbâi-ghâbâi nèka bânnè tarawina. Tapè jumlana èpapolong sèttong masjid, itulah yang dibuat-buat oleh Sayyidina Umar. Pada zaman Kanjeng Nabi nèka firqah bâdâ è lao' sakalompo', bâdâ è dâjâ sakalompo', bâdâ è tèmor. Ketika zamanna Sayyidina Umar, bi' Sayyidina Umar ka'dinto èpapolong sèttong masjid, abârjamaah kabbhi sèttong ngèmamen abhâjâng tarawi areng-sareng. Sè èkoca' ni'matul bida' hadhihi, sè ghus-bhâghus abâi-ghâbâi arèya, bânnè tarawina sè abâi-ghâbâi, mapolong sè dhimèn zaman Kanjeng Nabi tarawih car-bhencar, pas èpapolong berjamaah sèttong masjid, ka'dinto sè ènyamaè ni'matul bida'. Makana, coba sampèyan baca, ada sebuah kitab yang ditulis oleh Kiai Haji Qayyum Lasem. Ada namanya kitab nèka pakai bahasa Indonesia, judulnya Ternyata Tarawih Itu 20 Rakaat. È ka'dissa dijawab secara tuntas bahwa tarawih itu adalah 20 sesuai yang dilakukan oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sè èkoca' bid'ah ka'dinto bânnè tarawina. Mas'ala kèng panjhennengngan ta' kasokan abhâjâng 20, mampuna abhâjâng nèng bâllu', ya torè. Kèng sè 20 jhâ' bâ'-jubâ'âghi. Paham ènggi? Bhunten, tarawih nèka sampèyan du raka'at kèngèng, pa' raka'at kèngèng. Ènggi. Otabâ sampèyan ka'dinto noro' imam-imam dhimèn kona, ka'dinto bâdâ sè atarawih sampè' 100 raka'at, ya mencret. Jhâ' rèng 20 raka'at bhâi molè mènta èdâ amponan. Ènggi napa ènggi? Kalau mampunya sampèyan nèka pa' raka'at, empa' bhâjâng, empa' raka'at du kalè salam, ya torè. Bâllu' raka'at, pa' kalè salam, ya torè. Mampu 20 raka'at, 10 salam, ya torè. Sè penting jhâ' patang calè padâ Islam. Kaulâ setiap pengajian selalu ngabâlâ, lakar Islam nèka ta' kodhu padâ. Sè penting bhungkana ka'dinto sèttong. Syahadat, sholat, pasa, zakat, haji. Kor sè lèma' nèka padâ nèka tarètan. Mas'ala can ghi' bhuru tarawina ta' padâ, sèttongnga sobbhuna akonot, sèttongnga ta' akonot, nèka bhunten ta' sampè' dhâddhi lan-jhâlân naraka karna padâ bâdâ hadissa, padâ bâdâ dalilla. Paham? Jelas? Pon, saya ulangi. "Saya'ti zamanun ala ummati." Akan datang nanti zaman kepada umatku, Islam itu hanyalah tinggal nama. Islam mabâdâ, ajhârânna bâdâ, orèngnga aghâma Islam, kèng lakona ampon ta' patè Islam. Mangkèn nèka ampon bânnya' è man-ka'dimman, Ka', kèng mon è Madhurâ, alhamdulillah, è Madhurâ ka'dinto 100%. Makè la koranga ka'dinto palèng 99,9,9 nèka Islam kabbhi. Amin, kote. Allah, lem-malem cengngeng. Kote pa' karè ngapa dinna' dhiyâ? Lamon ghi' anyama rèng Madhurâ. Rèng Madhurâ nèka tadâ' sè lo' abhâjâng, Ka'. Ènggi napa ènggi? Abhâjâng kabbhi rèng Madhurâ nèka. Ramadan, adâ' rèng Madhurâ sè lo' apasa Ramadan. Mon ta' parcajâ, tèngghu lagghu'. Ta' kèra bâdâ ngakan. Ya tao mon dâ' orèng. Ènggi kaulâ bân sampèyan, "Kunna nahkumu bidz-dzawahir wallahu yatawallas sarair." Kaulâ bân sampèyan ngokomè dhahir saos. Ènggi napa ènggi? Mon ro' dhaèra Madhurâ nèka ka'dimma Pamekasan kaulâ lèbât, ghellâ', dhân kaulâ pangghi lèbât. Dhân kaulâ ghellâ' entar dâ' ka dâlemma Ki Musleh Adnan. Dhân kaulâ lèbât è dhaèra Pamekasan kottha nè. Alhamdulillah, bârung nèka notop kabbhi sè juwâl dhâ'ârân nèka ètotop kabbhi. Ternyata bâgiyân sè ngakan lèbât èrèng maso' ka dâlem dâ' iyâ. Bâh, kaulâ ta' abhendherraghi bârung nèka mokka' è dâlem è lowar ètotop, bhunten. Kèng mon orèng alako kasala'an ghi' tek-ngètek, nèka berarti ngarghâi tarètan sè apasa nyamana. Kèng mon sè ta' apasa ngakan ghi' tek-ngètek ta' èpatao, nèka aromasa jhâ' abâ'eng sala. Orèng alako sala nèka mon aromasa jhâ' sala, nèka bhendher. Bânnè sè ta' apasa sè bhendher. Alako sala, aromasa jhâ' abâ' sala. Mè' ètemmo jhâ' aromasa sala, ngakan ta' èjhâng papaddhâng. È Sorbhâjâ, biyasa roko' nèka yang-sèyang. Ngakan nèka biyasa è Madhurâ. Adâ' sè ngakan dhâng-paddhâng nèka. Mon ngakan ngètek ghellem romana kabbhi. Sala! Kèng ngako berarti jhâ' abâ' sala. Mè' ètemmo jhâ' ngako, ta' dhâng-paddhâng, ta' dhâ-ngadhâ ka orèng bânnya'. Nèka berarti aromasa jhâ' abâ' sala. Orèng sala, kèng ngako jhâ' sala, insyaallah lebbi ghâmpang èberri' hidayah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. La di Madura itu, mon mas'ala Al-Qur'an, abuh, adâ' sè ta' ngajhi Qur'an nèka. Mala mon sè nyama darusan, kanto nèka sampè' malem, alhamdulillah. Mon mas'ala hajji umroh, buh, mangkèn nèka umroh, hajji kèng polana macet du taon dhi' bâri'. Mon è Bhângkalan nèka adaftar hajji nèka mangkèn nangghing adhânte' saghâmi' taon. Dhâddhi mon sè terro hajjiyâ nèka budiyân omor dhâng-seddheng, rembi' langsung daftarraghi. Bâjâ saghâmi' taon mangkèn. Dhâddhi mon pas omor saghâmi' sè adaftar, omor 50 sè mangkat budiyân nèka. Mon pas omor 40, tako' jhârângkongnga sè entar orèngnga matè la nèka. Mè' bisa antri ca' abidhâ ghâllu, sakèng dhâri bânnya'na orèng sè ibadah haji mangkèn, sampè' kuota haji itu membludak, è ka'dimma Madhurâ. Mangkana Madhurâ nèka mangkèn mon haji nèka bânnya' sè adaftar ka Malang, bânnya' sè adaftar dâ' ka Bali. Kenapa? Kuotanya di Bali itu masih sedikit, cuma nunggu 3 taon, cuma nunggu 4 taon. È Madhurâ, saghâmi' taon. Nèka ri'-bâri' ghi' Covid Bhângkalan. Mangkèn, bisa saja sudah 30 tahun adhânte'. Mon sampè' 30 taon, ana'na sampè' akompoy èngghi. Pramèla ka'dinto, untuk è Madhurâ torè asokkor ka Allah, ghulâ bân sampèyan èjâgâ bi' Allah, èpadhâddhi orèng salamet, mandhâr terrosa salamet. È lowar Madhurâ bânnya' orèng ka'dinto, Islamma coma karè asmana, lakona ta' sesuai kalabân Islam, è Madhurâ bi' Allah ghi' èjâgâ, mandhâr terrosa èjâgâ, sehingga kaulâ bân ajunan termasuk dhâddhi orèng sè samporna. Amin, Allahumma. Yang kedua, kata Rasulullah, "Wal Qur'an illa rasmuh." Dan Al-Qur'an itu di akhir zaman hanya tinggal tulisannya. Qur'anna bâdâ, kèng sè maca Qur'an nèka tadâ'. Atau yang baca Al-Qur'an itu ada, tapè sè ngamallaghi Al-Qur'an ka'dinto tadâ'. Mangkana ca'èpon Allah dalam Al-Qur'an, "Tsumma aurasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah." Sabâgiyân orèng-orèng sè èberri' Al-Qur'an, sè ètoronè kètab, ka'dinto bâdâ tello' bâgiyân. Sè partama, zalimun li nafsih. Tao halal, tokang haram, sè halal ta' èkalako, sè haram èkalako. Sè partama nèka kalompong wâng-ghuwâng. Onèng wâng-ghuwâng sampèyan? Napa wâng-ghuwâng? Mon bâdâ tamanco' pas èoler kassa'. Napa nyamana kassa'? Èngghi la ka'iyâ nyamana pokok, ghulâ ta' onèng. Faminhum muqtasid. Kelompok yang kedua, ada orang yang dalam kondisi di tengah-tengah. Pangajiân, neng dâ'-adâ'. Darusan, ngala' mik dâ'-adâ'. Bâdâ kèyaè, nemmonè. Bâdâ orkes, ajogèt. Kabhâghus endâ', kajhubâ'. Nah, nèka kalompok ngalala' nèka. Cendol èyentari, tamancit èyentari. Kalompok, mangkana ca'èpon ulama, "Minas su'bi iqna'udz dzubab, annaz zuhura ajmalu minal kumamah." Kalakowan sè palèng malarat ka'dinto, aberri' tao dâ' ka lala' jâ' kembhâng nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng kas-rakas. Mon wâng-ghuwâng ta' heran, èbâ' ka roti abâli ka tamanco' polè, jâ' lakar ngakan tamanco', roti lakar bânnè kakananna èngghi. Èngghi, mon orèng kafir, orèng kafir ta' abhâjâng, patot, jâ' lakar la kafir. Kèng mon orèng Islam, onèng jâ' bhâjâng nèka wajib, mon ta' abhâjâng ka'dinto, "Man tarakas shalah muta'ammidan faqad kafara jihara." Meskipun hadis ka'dinto menurut pendapat sè mu'tamad lo' kafir, tapè orèng sè ta' abhâjâng ka'dinto ollè patè'è halal dârâna, kèng ta' kafir, salama atèna ghi' iman. Cuman, onèng bhâjâng wajib tapè ta' abhâjâng. Tokang jâ' ngèco' ta' ollè, tapè tadâ' karèna pa-apa. Berarti ka'dinto kelompok sè nomer duwâ', zalimun li nafsih wa minhum muqtasid. Sè nomer duwâ' ka'dinto dheng-seddheng, kajhubâ' endâ', kabhâghus. Lah, yang nomor tiga, sabiqum bil khairat. Sè nomer tello' orèng sè maos Al-Qur'an, ka'dinto sabiqum bil khairat. Ghus-bhâghusân. Bân tatangghâ jhung-ngejjhungan jhung-saèyan, insyaallah teppa' ka orèng ka'dinto sè hadir mangkèn. Amin, Allahumma. Mon bânnè kèng marghâ sampèyan bhâghus, anu napa abâdâ'aghi Nuzulul Qur'an, jâ' biayana rajâ nèka sè abâdâ'aghi masjid. Mon masjid tuan rumana tadâ', mon tadâ' tuan rumana berarti sampèyan tuan ruma kabbhi. Mon sampèyan tuan ruma berarti sampèyan kodhu nyombhâng. Èngghi napa èngghi? Aberri' napa ta' aberri'? Majâr napa ta' majâr? Ah, kor la nyambit makè ta' aberri' padâ èngghi. Dinah makè ta' nyombhâng, pok sè penting entar kabbhi, kan berkat ollè empa' dhâggi'. Lah, ketika ajunan hadir untuk amolja'aghi Al-Qur'an, ajunan èpakon nyombhâng malem mangkèn sampèyan mowang bâkto, insyaallah sampèyan maso' kalompok sè nomer tello'. Ponapa? Sabiqum bil khairat, jhung-ngejjhungan lako bhâghus. Mandhâr bi' Allah, sadhâjâ sè èkalako malem mangkèn dhâddhiyâ nilai ibadah mongghu Allah sè ètarèma, sehingga kaulâ bân ajunan termasuk dhâri kelompok orèng-orèng sè salamet. Amin, Allahumma. Dhâddhi, Qur'an ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, èbâca ka'dinto ollè ghânjhârân al-muta'abbad bi tilawatihi. Ngalako èssèna Al-Qur'an ka'dinto ghânjhârân sè laèn. Mangkana ghulâ bân sampèyan orèng Islam, Qur'an ka'dinto èbâca penting, èkalako lebbi penting. Sampè' lambâ' bâdâ dhâbu, "Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu, sama'uhu, tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati. Amin ya Allah, Allah, amin ya Allah." Kalamun qadimun la yumallu. Kalamun qadimun. Dhâbu sè sanget kona. La yumallu. Sè ta' toman busen, sama'uhu, mèrengngaghi Al-Qur'an. Dhâbu sè palèng awwal ka'dinto adâ' dhâbu sè lebbi awwal dhâri Al-Qur'an. Karna Qur'an ka'dinto meskipun ètoronnaghi è zamanna Ghustè Kanjeng Nabi tangghâl 17 Ramadan, ka'dinto sè ètoronnaghi dhâri langngè' dhunnya dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Mon sè ètoronnaghi dhâri Allah ka Lauhil Mahfud ka'dinto ghi' zaman azali, alam ghi' tadâ', dhunnya ghi' adâ', Qur'an nèka ampon bâdâ. Mangkana Qur'an ka'dinto toron tello kalè, bâdâ at-tanazzulul awwal, bâdâ at-tanazzulus sani, bâdâ at-tanazzulus salis. Qur'an toron sè partama dhâri Allah dâ' ka Lauhil Mahfud. Qur'an toron sè nomer duwâ' dhâri Lauhil Mahfud dâ' ka langngè' dhunnya atau Baitil Izzah. Sè nomer tello' Qur'an nèka toron dhâri Baitil Izzah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto ampon toron katello kalèna. Dhâddhi, dhâbu sè palèng kona, sè laèn ghi' tadâ' adhâbu, sè laèn ghi' tadâ' metto sowara. Allah ampon adhâbu dâlem bentuk Al-Qur'an, bila kaifin wala sautin wala harfin. Kèng coma dhâbuna Allah ka'dinto ta' bisa èpèkkèr kalabân manossa, karna dhâbu ka'dinto, dhâbuna Allah sè nyama Al-Qur'an, carana manossa ta' onèng, ta' ngangghuy sowara, jhughân ta' ngangghuy huruf. Lha, Qur'an kassa' ma' bâdâ huruffa. Qur'an ka'dinto mè' bâdâ tolèsanna, ca'èpon dhâbuna Allah tadâ' sowara, ca'èpon dhâbuna Allah tadâ' huruffa, ca'èpon ulama. Dan ghulâ toman ngajhi kètab nyamana Takrirat, è kètab Takrirat nèka èjellassaghi bahwa Qur'an mangkèn sè bâdâ tolèsanna, èbâca bâdâ sowarana, itu adalah madlulnya. Madlul itu adalah penampakan dari Al-Qur'an. Mon Qur'anna dhibi' ka'dinto bhunten ta' aropa sowara, bhunten ta' aropa huruf. Bi' ulama èghâbây conto, kaulâ bân ajunan kan apal Fatihah è otek, ta' ènggi? Fatihah sè bâdâ è otek nèka napa abentuk sowara, napa abentuk huruf? Lo' atu-bentuk. Dâ' remma carana? Ta' onèng, kèng la bâdâ Fatihah. La, kèng ketika èpakalowar ka lèsan, "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim." La, nèka madlul namanya. Jhâ' sakènga senter, mon sè asli senterra bâdâ è dâlem beddhâ, kassa' sè tèra' mangkat kassa', itu adalah madlulnya. Al-Qur'an aslina bâdâ è otek ghulâ bi' sampèyan asempen. Sè kalowar ka colo' nèka hanyalah penampakannya. Mangkana mon bâdâ rèng atanya, "Ca'èpon dhâbuna Allah tanpa huruf, tanpa sowara?" Anèng Qur'an mè' bâdâ huruf, bâdâ sowarana. Sè metto huruf, sè metto sowara ka'dinto madlul, penampakan Al-Qur'annya, bukan Al-Qur'an aslina. Aslina Qur'an nèka ta' osa sè Al-Qur'an sè Lauhil Mahfud. Sè bâdâ è otek bhâi adâ' huruf, adâ' sowarana. Kèng pan èmaos kalowar huruf ka lèsan. Dhâddhi, napa ta' paham, parlo kilès nèka, lho. Macem pas bingung kabbhi. Kilès nèka, pon. Pon, sè ulangè. "Kalamun qadimun la yumallu," kalimat sè palèng kona, "la yumallu sama'uhu," èlang-ulang Qur'an ka'dinto ta' sen-busen. Qur'an nèka mon èulang busen napa bhunten? Busen napa bhunten? Ibu-ibu muslimat kalau baca Yasin fadilah, surat Yasin ka'dinto èulang èli-bâli. Busen napa bhunten? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, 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 Yasin. Sèttong ayat, sèttong huruf èli-bâli, sè ngèdingngaghi bisa ta' sengka. Mon sè èmaos, kan sanèka mon Yasin fadilah ta' ènggi? Kan Yasin nèka èbâli'i biyasana 13 kalè. Dhâddhi mon Yasin èbâli'i 13 kalè, mungkin nèka maca Yasin fadilah, otabâ kèng sè maca ta' apal kèya, pal-apal karo Yasin ètto. Lha kèng èbâca li-bâli nèka ta' busen mon Yasin, Ka'. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Salamun qaulam min rabbir rahim." Mon Qur'an èli-bâli nèka ta' bhusen. La yumallu sama'uhu. Tong-sèttongnga bâcaan sè èbâca èli-bâli ta' bhusen nèka coma Qur'an. Salaèn Qur'an, bhusen mon èli-bâli. Èngghi napa èngghi? Bhusen mon èli-bâli. Alagu bhâi mon èli-bâli ghâllu sengka sè ngèdingaghina. Èngghi napa èngghi? Sengka. Tere naam is dunya ka. Hahaha, èko panè lagu. Waktu pa' kerrèng apa dinna' ghi? Èpaburu ayat cengngeng panè lagu, hahaha. Terros èko. Sapa sè ngoca' terros èko? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. La yumallu sama'uhu. Kalau katanya Gus Dur sanèka, Al-Qur'an qadim, wahyu minulya, tanpa tinulis bisa diwaca. Iku wejangan guru waskita, dan tancepake ing jero dhadha, dan tancepake ing jero dhadha. Arapa cengngeng, Ka'? Hah? Artèna nèka ta' onèng? Oh, ya padâ èngghi. Kalau pakai bahasa Pamaro, Pamaro napa Pamoro kan tuh? Pamoro. Kalau kata orang Pamoro, Al-Qur'an soccè, dhâbuna Ghustè, ta' ètolèsè, èbâca ngartè. Dhâddhi paèmot ma'lè ngastètè, torè tamennaghi è dhâlem. Torè tamennaghi è dhâlem. Ya Rasulullah, salamun. Ya Rafi'as atfatan ya ji. Ya uhailal ju. Ya uhai. La Al-Qur'an. Salaèn Al-Qur'an ka'dinto petunjuk, lakar Al-Qur'an ka'dinto merupakan i'jaz, ngapessaghi dâ' orèng sè ta' endâ' Al-Qur'an. Makanya tadi malam di daerah Pelengaan saya nyatakan, Al-Qur'an ka'dinto mukjizat terbesarnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nèka mukjizatta bânnya'. Bisa makalowar aèng dâri astana, mukjizat. Bisa nyèbâ' bulân, mukjizatta Kanjeng Nabi. Kèng mukjizat Kanjeng Nabi sè palèng rajâ ka'dinto Al-Qur'an. Aponapa mè' palèng rajâ? Kanjeng Nabi bisa makalowar aèng dâri astana, Kanjeng Nabi wafat sè makalowar aèng nèka ampon lastarè. Kanjeng Nabi bisa nyèbâ' bulân, Kanjeng Nabi wafat, sè nyèbâ' bulân ampon ta' bisa. Tapè Al-Qur'an, meskipun Kanjeng Nabi wafat, sampè' mangkèn dâpa' dâ' kaulâ ajunan. Ponapa mukjizat Al-Qur'an? Ponapa hebat Al-Qur'an? Sè partama ghi' bhuru, la yumallu sama'uhu. Tong-sèttongnga bâcaan sè bisa ta' bhusen nèka coma Qur'an. Padahal bân arè èparèngaghi, kèng ta' lem tobuk, ta' ènggi? Cè' èpamoro nèka mon la adâna maghrib kan è masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li, waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin, wa la yazidudz zalimina illa khasara. Tatangghâ entar kabbhi, nang sapa ngajhi mè' cè' nyamanna jâ. Ètengghu ka masjid orèngnga tadâ' ghu ta' HP-na ètompangngaghi ka mik. Iyâ karo HP-na sè maso' sowarghâ orèng cèccèrè pamoror ghu'-lagghu'. Bân arè kèdingngaghi pagghun ta' lembuk-tombuk, itulah yang pertama. Yang nomor dua, ponapa Qur'an nèka mè' èpangghi jhâ' luar biasa hebat, bahwa Qur'an mengandung mukjizat, selain Al-Qur'an la yumallu sama'uhu, èpèrengngaghi ta' sen-bhusen, tadâ' orèng sè bisa nindhâ aghâbây Al-Qur'an. Sampè' mangkèn tadâ'. Napa-napa polè aghâbây padâ bân Qur'an. Ngobâ Al-Qur'an nèka sampè' mangkèn tadâ' orèng sè bisa. Meskipun di Indonesia sudah berulang-ulang kali, ka'dinto ngoddhi èobâ bâdâ sè èpaèlang ayat alladzina tho' yallè. Ta' bisa, apa-napa? Karna Allah sè ajhânjhi, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Saya yang menurunkan Al-Qur'an dan saya yang akan menjaga Al-Qur'an. Dengan cara napa? Bânnya' orèng-orèng sè apal Qur'an, sehingga Qur'an napa-napa polè sèttong huruf èlang, aobâ harokat sèttong saos èpangghi. Nèka hebatta Qur'an. Sè laèn, bu, aobâ, ka. Injil, aobâ. Taurat, aobâ. Sè aobâ bânnè aoratta. Tauratta pagghun mon sè asli, coma èobâ bi' orèng. Al-Qur'an sampè' mangkèn 1400 taon, makè sèttongnga tadâ' bângal ngobâ Al-Qur'an. Palèng eppol nèka la diterjemahkan ke dalam bahasa lain. Qur'anna, teks aslinya pagghun bâdâ, kèng èartè'è dâ' ka bahasa lain. Meskipun ngartè'è Qur'an secara terjemah, itu terjadi khilafiyah di antar ulama, salah satunya dinyatakan dalam kitab Faidul Khabir li Sayyid Alawi ibn Abbas Al-Maliki. Mon Qur'an nèka pagghun, pagghun ta' bisa èobâ. Èngghi napa èngghi? Ta' bisa èobâ. Bânnè karo mangkèn ijaznya Qur'an. Ketika Qur'an toron pertama kali itu sudah mengandung mukjizat. Dhâddhi, lambâ' nèka, è zamanna Kanjeng Nabi nèka sè palèng hebat orèng mon ahli syi'ir. Akhirnya Qur'an nèka ayat pertama kali sè toron itu kalimatnya, sastranya nèka ka'dinto seperti syi'ir-syi'ir. Artèna, din-budin nèka èpapadâ ketika seperti surah An-Nas, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas." Pan nas, nas, kabbhi kan sanèka. Kan kalimat puisi, puitis itu kan seperti itu. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Èngghi. Padâ nabi orèng apuisi sanèka. Cinta ibarat kentut. Bila ditahan, sakit perut. Dikeluarkan jadi angin ribut. Anèka kan ut-ut kabbhi nèka. Ini adalah puisi bersajak AA namanya. Ada puisi bersajak AB. Dhâddhi sè adâ'ân bân sè budiyân ta' padâ. Jerawat. Oh, jerawat. Kau sungguh hebat. Tak pilih santri, tak pilih ustad. Tak pilih muka, tak pilih pantat. Akhirnya kupircuk kau meledak. Ah. Mara kèdhing. Ya, pas teppa' ka rèng apa dinna' rè pacè' rèyèn nèka. Nèka cuma contoh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada juga Al-Qur'an, "Wal fajr, wal laili idza yasr, hal fi dzalika qasamul lidzi hijr. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, irama dzatil imad, allati lam yukhlaq mitsluha fil bilad, wa thamudalladzina jabus sakhra bil wad, wa fir'auna bâdâ'âng matè erro', sè budiyân matè eddhâl. Ini dalam bahasa puisi disebut bersajak AB. Dan itu Al-Qur'an yang mengajari pertama kali. Jadi, sampè' mangkèn tidak ada bahasa yang seindah Al-Qur'an nèka tadâ'. Sampè' mangkèn tidak ada satu sastra pun di dunia yang mampu menandingi kehebatan Al-Qur'an. Mangkana, orèng sè maca Al-Qur'an, salalakal Al-Qur'anna nèka saè, orèng sè maca Al-Qur'an, orèngnga jhughân bi' Allah bhâkal noro' saè. Karna, "Wa kullu ma yata'allaqu bis-syarif, syarifun indallah." Setiap perkara sè berhubungan kalabân perkara sè molja, maka bi' Allah noro' èpamolja. Manossana biyasa, kèng polana bâdâ Qur'anna è dâdâna, dhâddhi molja bân wajib èmolja'aghi. Kaulâ bân sampèyan mungkin ahli maksiat, bânnya' dhusa, kèng mon ahli maos Al-Qur'an, lebbi pas Qur'an èamallaghi, kadhi ghellâ' ca'èpon sampè' dhâddhi sabiqun bil khairat, insyaallah kaulâ bân ajunan maso' dâ' sowarghâna Allah. Akadhi ghellâ' èdhâbuwaghi bi' kèyaè, "Iqra'ul Qur'an, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih." Baca Qur'an, baca Qur'an. Karna Qur'an ka'dinto bhâkal nolongè kaulâ ajunan ketika kaulâ ajunan ampon maso' dâ' ka sèttong alam sè anyama alam akhèrat. Kèng akhèr zaman nèka sè maca Qur'an malarat. Ngajhi mon ngajhina kèng Ramadan tok. Ajiyâ mon bâdâ emmik, mon tadâ' emmik molè ta' adarusan. Mon ta' parcajâ, coba lagghu' emmik patè, mon adarusan, yâ. Ta' ngajhi, Lè', emmikka matè, ko. La arapa mon emmikka matè ngajhina? Kan padâ. Lah, mè' parlo èpakajâ. Nèka syiar. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ka'dinto mangkèn nèka nampa'aghi kabhâghusân-kabhâghusân, polana mangkèn ka'dinto lakar Syahrul Qur'an. Akhèrra èpapaddhâng kalabân speaker sè anyama syiar. Dhâddhi sè partama, ma'na syiar, tandhâ ka orèng jhâ' kaulâ bân sampèyan ngaghungaghi Al-Qur'an. Sè nomer duwâ', aponapa mè' ngangghuy emmik? Ompama bâdâ kalèro, ompama bâdâ sala, ma'lè èkèdhing bi' sè laèn. Karna Ramadan nèka mon ngajhi bânnè kadhibi', bânnya' sè nètènè. Dhâddhi bâdâ sè ngajhi bun bârâ'na masjid, sè nètènè bun tèmorra masjid. Mon ngangghuy emmik ètemmo. Akhèrra kennèng pateppa'. Mon èpateppa', bhendher sè è bun bârâ'. Kor sè è bun bârâ' mon èsala'aghi, ghellem. Kadhâng bâdâ sala'aghi ta' ellem. Sè sala majâdhing, sè nyala'aghi ponakanna. Wah, nyala'aghi neng-enneng rajâ karo kemmè nyala'aghi rèng towa èko. Iyâ, makè la kemmè mon tokang toro' kemmè jiyâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi, bâdâ toro' kadhâng èsala'aghi ta' endâ'. Engko' cong ngajhi dinna' rè 30 taon makè sakalèyanna mè' toman sala. Iyâ, mon ngajhi kadhibi' bhendher kabbhi. Coba la ngajhi long-polong, kan ètemmo jhâ' korang lanjhâng, apa lanjhâng ghâllu, ngghi? Pramèla ka'dinto, è Ramadan, idharul Qur'an, papaddhâng Al-Qur'an ka'dinto sebagai bentuk syiar, tapè ketika emmik matè bânnè berarti kodhu ta' ngajhi, karna ngajhi ta' kodhu èpapaddhâng. Ketika emmik tadâ' torè pagghun ngajhi, karna pentingan ngajhina ètèmbhâng mapaddhâng ngajhi dâ' ka emmik. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan bisa ngajhi ka emmik èyatorè, ta' bisa ka emmik èyatorè, padâ bhendher sè penting ngajhi. Kèng mon ngajhi ka emmik, pasa'an ka'dinto jhâ' lem-malem. Kaulâ setiap pangajiân ngabâlâ, mamasa'an kaulâ bân sampèyan kol 3 dhâggi' jâgâ'â polè. Dhâddhi mon pas ngajhi ammikan terlalu malem, tako' orèng sè asarèn nèka terganggu. Orèng pamoro nèka kan asarèn cem-macem. Rèng pamoro nèka bâdâ asarèn ngèdhing monyè sekker-sekker dhiddhi' pas terros ta' ngèddhâ. Ta' ènggi? Iyâ bâdâ rèng pamoro nèka tèdung è bâbâna jidhur, makè ètabbhu jidhurrâ ta' ngèdhing bâdâ. Cem-macem bâdâ sè bâlubbu, ta' ènggi, Bu? Mon ta' parcajâ sampèyan mon nyagâi saor, kan lakèna kan cem-macem, ta' ènggi? Bâdâ kènè' ghutè' dhiddhi' langsung jâgâ, kan bâdâ. Bâdâ nagin gurdut sè terro jâgâ'â. Kapan ègurdut, baru jâgâ. Hahaha, dâ' remma, Bu. Orèngnga maksodda pèttong bân tisu rè, apa ta' bettah sakalè. Bâ kan cem-macem lakèna sampèyan, bâdâ sè lekkas jâgâ, ta' ènggi, Bu? Bâdâ malarat sè jâgâ'â. Tao kan ko' ta' ca'-ngoca' napa, kan? Mateppa' karè ngabâ dinna' rè pacè' sarang. Dhâddhi rèng tèdung nèka cem-macem, mangkana ngajhi nèka bâtessè. Kol 12 malem nèka kodhu ampon ambu. Karna mon sampè' aganggu ka rèng tèdung, nèka hokomma haram. Mon ta' patè aganggu, hokomma makro, aganggu nè' sakonè'. Mon agangguna bânnya', haram. Bânnè ca'na Kholil Yasin, tèngghu neng kitab Bughyatul Mustarsyidin. Haram hokomma. Tasywisun naim bi qiraatil Qur'an. Bânnè ngajhina sè haram, tapè tasywis agangguna nèka la sè haram. Carana, bâtessè mon la kol 12, pas pagghun ngajhi, entarè bi' watowana, "Ambu kana, ambu kana, kol 12." Arapa, Ka'? Kol 12 jâ bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Kol 12, Bu. Ta' parcajâ la torot, Ka'. Tèngghu mon kol 12 ghu ta' jhârum lanjhâng, persis è attassa jhârum. Dhâddhi mon la kol 12 malem makè ngajhi pa' lebura nga' apa? Mik attas patè'è, mik bâbâ. Yâ, mon mik bâbâ yâ odi' ghârâghuy dhâggi' sè tadâ'. Mik bâbâ. Mik bâbâ buntu. Ella aghâlubuk è dâlem. Sapa kotak? Semoga bi' Allah, kaulâ bân ajunan bânnè coma ngagungngaghi toron Al-Qur'an kalabân pangajiân, bânnè coma hadir kadhi mangkèn abâdhâ'aghi acara Nuzulul Qur'an, tapè mandhâr bisa èpadhâddhi orèng sè ahli maos Al-Qur'an. Amin. Bânnè coma ahli maos Al-Qur'an, tapè mandhâr èpadhâddhi orèng sè ngamallaghi Al-Qur'an. Amin. Sehingga ketika dinyatakan, "Wa mal Qur'an illa rasmuh," di akhir zaman Qur'an itu hanya tinggal tulisan, artèna ta' èbâca, otabâ èbâca ta' èamallaghi, insyaallah ta' termasuk kaulâ bân ajunan orèng pamoro sè hadir malem mangkèn. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sajjhâm langkong, Ka'. Korang? Yâ, ngonjhâng polè, Bu, kèng. Ayo, betul, oke, oke. Sampè' berapa? Sampè' kol 2. Ongghuwân, Bu. Sampè' jam tung. Jam tung. Kol 2. Sè lanjhâng tung sè kol 2. Kaulâ nèka mon mangkèn nèka pokol 11, Ka', èngghi. Nèka pokol 11 dhân kaulâ molè dâpa' ka compo', dâpa' kol sanapa mon 3 jam. Mangkèn kol 11, mon ka compo' kaulâ 3 jam, 12, sajjhâm dâri kol 11 ka kol 12, kol tung, kol 2, dâpa' kol 2. Mon pas apidato sampè' kol 12, dâpa' kol sanapa kaulâ ka compo'? Mon pas kaulâ ka compo' nèka dâpa' pokol 3, karo sempat asaor, ta' bisa asaèr kaulâ èngghi. Korang bân lebbina nyo'on sapora. Sanaos mungkin kalabân bhâsa sè ta' tersusun rapi, tapè sè èpadâpa'a dhân kaulâ bahwa insyaallah mungkin ghi' peduli, mungkin ghi' mentingngaghi, mungkin ghi' amolja'aghi dâ' ka Al-Qur'an. Kadhi malem mangkèn, kadhi ajunan penting rabu. Kalabân biaya rajâ, kalabân lessona bhâdhân sè èjâ-kajâ, kalabân mowang bâkto kèng demi Al-Qur'an. Insyaallah ajunan termasuk orèng-orèng sè salamet, orèng-orèng sè bhâkal ètolongè Al-Qur'an neng arè akhèrat. Insyaallah ta' maso' dâ' ka hadis bahwa akhir zaman Qur'an ka'dinto coma karè tolèsanna. Insyaallah untuk èpamoro ka'dinto èsalamettaghi. Buktèna ajunan malem mangkèn rabu kèng demi amolja'aghi Al-Qur'an, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bânnya' kakalèrowan. Tanto bânnya' kasala'an. Akadhi dhâbuna orèng Arab, "Man katsura kalamuh, katsura saktuh." Sè bânnya' oca'an pastè bânnya' kalèrona. Sajjhâm ta' ambu sakalè ghulâ kandhâ kadhibi' bhâghulâ èngghi. Insyaallah bânnya' kalèrona. Ta' langkong nyo'on sapora, manabi bâdâ kakalèrowan, bâdâ kasala'an, sapora'aghi, Ka', ghi. Manabi bâdâ hal-hal sè ta' parjhughâ, Bu', sapora'aghi, Bu', ghi. Manabi bâdâ hal-hal sè ta' parjhughâ. Bân samoghâ'â kalabân rabuna acara mangkèn èdhâddhiyâghina kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng ngajhi Al-Qur'an. Bânnè coma è Ramadan saos, salastarèna Ramadan kaulâ bân ajunan mandhâr ghâtè bisa'a ngajhi Al-Qur'an. Meskipun sèttong ayat, Bu', bân marè abhâjâng, bâca Qur'anna saayat ta' napa. Carana, kasandhing Qur'an nèka neng tempat ajunan abhâjâng, karna kaulâ bân sampèyan ta' ngajhi nèka bânnè kèng ta' sempat, kèng ta' enga' sè ngajhi, mè' ta' enga', Qur'anna ta' paddhâng, tèngghi ghâllu sè èsabâ'. Mon tèngghi ghâllu ro sè ngajhi tekkè' è attas. Dhâddhi kèng mon la èsabâ' è bâbâ, bherri'i katthok patèngghi, Qur'anna sabâ' è attassa katthok, bân marè abhâjâng, jhâ' jhâghâ mon ta' dhâghâ ngajhi. Pala sengka, saayat saos. Tèghâl makènèng saayat. Kèng mon saarè abhâjâng lèma kalè, sampèyan ampon lèma ayat. 10 arè, ampon 50 ayat. Sabulân, tos 50 ayat kaulâ bân sampèyan ka'dinto ngajhi ta' èghâressa. Siap ngajhi kèra-kèra bhuki. Dhâddhi sampèyan marè bhâjâng dhuhur bukka', "Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Shadaqallahul Adzim." Sabâ' Qur'an. Marè asar, bukka' polè. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin. Shadaqallahul azim. Insyaallah kiamat korang 3 arè hatam Qur'an sampèyan, jâ. Kèng nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng ta' ngajhi sama sakalè. Mangkana sènga' kasandhing Qur'anna, sabâ' è ka'emma sampèyan abhâjâng. Bu, Qur'an nèka jhâ' pèsa bân sajâdâna sampèyan. Kaulâ bân sampèyan ta' ngajhi bânnè kèng ta' sempat, bânnè kèng ta' enga' sè ngajhiyâ. Mè' ta' enga', Qur'an ta' èkatèla' kalabân ta' paddhâng kalabân tèngal. Mangkana è ka'emma sajâdâ èghulung bân ruku, bherri'i katthok, sabâ' Qur'an ayat kassa. Bân asolat pastè nèngalè ka Qur'an. Marè abhâjâng, jhâ' jâgâ mon ta' dâgghâi bukka' Qur'an. Sengka, saayat saos. Ompama saayat bân marè abhâjâng, sabulân tos 50 ayat kaulâ bân sampèyan ngajhi ta' èghâressa. Sè èdhântè' patè kaulâ bân sampèyan, samoghâ dhâddhi sango, samoghâ dhâddhi lan-jhâlân kasaèan kasalameddhân, sehingga mon la èbâca bân arè cang-sèra, kaulâ bân sampèyan ta' salameddhâ, Ka'. Èngghi napa èngghi? Aèng sabbhâk nèka ètotta'aghi ka bâto, aèngnga tadâ', bâtona ta' lowang. Kèng mon sabbhâk nèka èpanyapcap, cèthès, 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 samènggu bhâi colbeng makè bâto. Makè la ngajhi sajus kèng ta' ngajhi kèya. Napa faidana? Ghân saayat kèng ta' bu-ambu, nèka sè ènyamaè khairul a'mal adwamuha wa in qallat. Amal sè palèng bhâghus nèka bânnè bânnya', sakonè' kèng ta' bu-ambuwân. Sakonè' kèng ta' bu-ambuwân, istiqomah. Mangkana al-istiqomah khairun min alfi karomah. Mandhâr bisa istiqomahaghi ngajhi Al-Qur'an. Amin, Allahumma. Bilâ bhendher dâri sè èpadâpa' asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èpadâpa' asli ombâr dâri kabudhuwân bân kaènthèngan bhâdhân kaulâ pribadi, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.